Дьэ, үчүгэй баҕайы буолуо. Дьэ, этэргэ София 72-74 дьэ үчүгэй баҕайытык дьэ туохтаан иһэллэр, мунньустаннар үһүс сылларын дьэ аан маҥнай Бүлүүгэ сылдьыбыттар, онтон Тааттанан тугуна сылдьан бараннар дьэ бүгүн Сиинэ диэҥҥэ аттанаары тураллар. Туох даҕаны манна дьэ үөрүү-көтүү, киһи астынар. Аны буоллаҕына Диматын үөрүөххэ наада командир. Олох ыраах баайыттан олох үчүгэйдик дириҥник толкуйданан баран кэллэриэххэ наада. Сөп ордук. Барыта үчүгэй. Ити комиссар чехордуу сылдьар. Ол дьэ этэргэ дылы университет представителэ быһыылаах. Этэргэ дылы дьэ чиккэннээх хааман ааһар. Ол ордук. Дьэ Иннинэн дьэ барыта үчүгэй баҕайы көрөргө туох даҕаны кыргыттар иһин үөрүү-көтүү туох да оһуобай. Чэ, үчүгэй баҕайыта курдук уолаттар, кыргыттар үчүгэй баҕайытык айаннаан, үөрүн-көтүн туохтаан, сүбэтэ дьэммэтэ тимир тимир туох да үчүгэй этэ.